Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih, bun mbuo maaih qangx maaih ziangh hoc juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih donv mbuo, orn mbuo, bun mbuo nyei sienx fim jaa hlo faaux, jaa wuonv yiem Ziouv, haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, gorngv taux Lomaa baeng-bieiv nyei sienx fim. Ging-Sou yiem Matv^taai Sou 8 zaang, yiem 5 yiemc mingh taux 13 yiemc. Matv^taai Sou 8 zaang, yiem 5 yiemc mingh taux 13 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, lomh nzoih zimh mangc yaac muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yesu bieqc Kaa^mbe^naa^um Mungv wuov zanc, maaih dauh Lomaa baeng-bieiv daaih lorz ninh, tov ninh tengx. Baeng-bieiv gorngv, Domh Gorx aac, yie nyei bou butv baengc mbai, bueix wuov biauv diev duqv kouv haic. Yesu gorngv, Yie oix mingh zorc ninh longx. Baeng-bieiv gorngv, Domh Gorx ganh maiv zuqc mingh aqv. Yie maiv puix zipv meih bieqc yie nyei biauv. Meih kungx gorngv cuotv hnangv, yie nyei bou ziouc longx aqv. Yie ganh yaac yiem domh baeng-bieiv nyei buoz-ndiev, yaac maaih baeng camv yiem yie ga'ndiev maengx. Yie oix heuc naaiv dauh mingh, ninh ziouc mingh. Heuc wuov dauh daaih, ninh ziouc daaih. Heuc yie nyei nouh zoux naaiv, ninh ziouc zoux aqv. Yesu haiz naaiv deix waac ninh ziouc mbuoqc horngh haic, ziouc mbuox gan ninh daaih wuov deix mienh, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie maiv buatc jiex mienh sienx ndongc naaiv longx, liemh I^saa^laa^en Mienh yaac maiv maaih yietc dauh. Yie yaac mbuox meih mbuo, maaih mienh camv nyei oix yiem dong bung caux fai bung oix daaih, yiem Tin-Hungh nyei guoqv caux Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv juangc dieh nyanc hnaangx. Mv baac horpc zuqc benx Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh wuov deix, daaux nzuonx zuqc zunc cuotv ga'nyiec hmuangx nyei dorngx, yiem wuov bungx sing bungx qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. Yesu aengx mbuox baeng-bieiv, Gunv nzuonx biauv aqv. Ei meih sienx nyei, za'gengh oix hnangv naaiv nor cuotv daaih aqv. Doix wuov norm ziangh hoc ninh nyei bou ziouc longx mi'aqv. Sienx Fim Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun taux mbuo. Mbuo yaac lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Taux naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv mbuo gorngv jiex daaih nyei hoqc dauh, Lomaa baeng-bieiv nyei sienx fim. Sienx gorngv Ziouv nyei waac yiem naaiv kang Ging-Sou maaih ziex nyungc zien leiz haih njaaux taux mbuo. Mbuo maaih nyei ziangh hoc se maaih yiem 29 nyei dorngx. Weic naaiv mbuo maiv haih fei fangv Ziouv nyei waac ndongc haaix muonc. Hnangv naaic, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac cou-cou nyei jiex buo ginc. Da'yietv ginc, yiem Ziouv nyei waac doqc jiex daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv maaih hnyouv hnamv mienh. Ziouv nyei waac yiem Matv^taai Sou da'8 zaang, yiem da'5 yiemc caux da'6 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yesu bieqc Kaa^mbe^naa^um Mungv wuov zanc, maaih dauh Lomaa baeng-bieiv daaih lorz ninh, tov ninh tengx. Baeng-bieiv gorngv, Domh Gorx aac, yie nyei bou butv baengc mbai, bueix wuov biauv diev duqv kouv haic. Liuz naaiv kang sic, Lugaa yaac benx yietc dauh Ziouv nyei sai-gorx, benx yietc dauh ndie-sai nyei mienh. Ninh fiev taux naaiv kang sic aengx gauh bun mbuo duqv mengh baeqc. Yiem Lugaa Sou da'7 zaang, yiem da'1 yiemc gorngv jienv hnangv naaiv mingh. Yesu gorngv naaiv deix yietc zungv waac mbuox liuz zuangx mienh, ninh ziouc mingh Kaa^mbe^naa^um Mungv. Yiem wuov norm mungv maaih dauh Lomaa baeng-bieiv. Ninh maaih dauh bou maiv longx kouv nyei, oix daic haic aqv. Baeng-bieiv yaac hnamv haic ninh naaiv dauh bou. Ninh haiz mienh gorngv Yesu nyei jauv-louc, ziouc heuc Yiutai Mienh nyei mienh gox mingh tov Yesu daaih zorc ninh nyei bou nyei baengc. Mingh taux Yesu wuov, naaiv deix mienh gox qaqv tov Yesu. Ninh mbuo gorngv, Naaiv dauh baeng-bieiv puix duqv meih tengx ninh. Ninh hnamv haic mbuo Yiutai Mienh, zungv zoux norm wuic dorngh bun yie mbuo. Hnamv nyei mienh muoz aac, jiex naaiv deix i douc Ging-Sou, bun mbuo buatc taux naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv se benx yietc dauh maaih hnyouv hnamv mienh nyei mienh. Maiv daan hnamv ninh ganh nyei bou hnangv, yaac hnamv zuangx Yiutai Mienh. Liuz Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'4 yiemc yaac gorngv, Se gorngv hnamv mienh, ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh, ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux. Hnamv nyei mienh muoz aac, jiex ziex kang Ging-Sou gorngv jiex daaih, bun mbuo buatc taux naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh. Yiem naaiv seix zaangc, yietc nzengc mbuo buatc mienh hnamv mienh, yietc nzengc hnamv dongh maaih mengh nyei mienh, dongh maaih jaax-zinh fai butv zoih nyei mienh, fai caux ninh mbuo cien, ninh mbuo cingx daaih hnamv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo hiuv duqv gorngv zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev, yietc dauh zoux nouh fai yietc dauh zoux bou, naaiv se benx dongh aiv nyei wuov yiemc mienh. Ninh oix zuqc fu-sux ninh nyei ziouv. Ninh nyei ziouv heuc ninh mingh haaix fai zoux haaix nyungc, ninh ziouc za'gengh oix zuqc mingh aqv. Maiv maaih leiz daaih daaux zueiv fai daaux nzuih. Hnangv naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv ganh gorngv mbuox Ziouv Yesu. Ninh gorngv, Yie ganh yaac yiem domh baeng-bieiv nyei buoz-ndiev, yaac maaih baeng camv yiem yie nyei ga'ndiev maengx. Yie heuc naaiv dauh mingh, ninh ziouc mingh. Heuc wuov dauh daaih, ninh ziouc daaih. Heuc yie nyei nouh zoux naaiv, ninh ziouc zoux aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo buatc taux naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv nyei hnyouv hnamv mienh, za'gengh puix duqv mbuo zuotc. Ging-Sou Ziouv nyei waac maaih ziex norm dorngx yaac donv taux mbuo. Ziouv heuc mbuo oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Se yiem yietc zuangx maanc mienh, mbuo maiv zeiz kungx ginv deix daaih mbuo hnamv hnangv, aengx maaih wuov deix mbuo maiv hnamv. Maiv zeiz ginv haaix dauh caux mbuo zoux longx, fai maiv zeiz ginv haaix dauh caux mbuo benx cien muoz-doic liuz mbuo hnamv ninh mbuo hnangv, aengx maaih wuov deix mbuo maiv hnamv. Maiv zeiz hnangv naaic. Ziouv gorngv heuc mbuo oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Maiv daan mbuoqc naaiv, mbuo oix zuqc hnamv win-wangv, oix zuqc daux gaux weic ninh mbuo. Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou 12 zaang da'9 yiemc gorngv jienv hnangv naaiv mingh. Hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv. Orqv nyei oix zuqc nzorng, longx nyei oix zuqc nanv wuonv. Laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic. Laanh yaac oix zuqc taaih laanh, funx mienh gauh longx ganh. Hnamv nyei mienh muoz aac, gorngv taux hnamv mienh, mbuo za'gengh qiemx zuqc zuotc yiem Meiv Guoqv gorx-youz dorc nziex nyei hnamv camv nyei. Ninh mbuo za'gengh zoux ei jienv Ziouv nyei waac njaaux, oix zuqc hnamv Ziouv yaac oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Ninh mbuo maiv daan kungx gorngv cuotv nzuih hnangv, ninh mbuo za'gengh ei jienv ninh mbuo gorngv nyei waac zoux. Mbuo hiuv duqv ninh mbuo se yiem jienv butv zoih nyei deic-bung, yiem lamz nyei jauv za'gengh nzengc yaac kuh yiem nyei. Liuz weic Ziouv nyei hnamv, ninh mbuo nzie taux mbuo Việt Nam Guoqv nyei mienh muoz. Ninh mbuo siev jienv ninh mbuo nyei zinh nyaanh, siev jienv ninh mbuo nyei ziangh hoc, siev jienv ninh mbuo nyei qaqv, siev jienv ninh mbuo kuh yiem nyei dorngx, daaih taux mbuo jomc nyei guoqv, faaux zorng njiec ndoqv, diev juangv diev yuoqv weic dorh kuv fienx bun taux mbuo, dorh Ziouv nyei waac daaih uix bun mbuo nyei lingh wuonh haih hlo faaux. Liuz daaih taux mbuo Việt Nam Guoqv nyei camv norm dorngx, dorngx dauh mingh daaih yaac kouv, dorngx dauh yiem yaac kouv, nyanc hopv yaac maiv kuv maiv nzengc hnangv ninh mbuo wuov bung nor. Yiem ninh mbuo wuov bung, dorngx dauh yiem za'gengh nzengc, bueix yaac nzengc, haaix zanc yaac kungx haaix ndaang nyei qiex hnangv. Liuz daaih taux naaiv, dorngx dauh hlopv ninh mbuo yaac zuqc diev, maaih saeng-kuv nyei qiex zueiz ninh mbuo yaac zuqc diev, jauv mbiaangc jauv juix ninh mbuo yaac zuqc nyorng jienv dorh Ziouv nyei waac mingh orn hnyouv zuangx mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie maiv hiuv duqv meih mbuo hnangv haaix nor hnamv taux naaiv deix jauv-louc. Yie ganh nor, camv nzunc yie hnamv taux naaiv deix, yie za'gengh hnyouv mun, yaac haiz korv-lienh haic yietc zungv yiem Meiv Guoqv nyei gorx-youz dorc nziex camv nyei. Yaac yiem hnyouv dingc jienv gorngv, yiem yie nyei seix zaangc, yie oix zuqc zuotc naaiv nyungc hnamv zoux jienv mingh. Hnamv nyei mienh muoz aac, hnamv nyei jauv naaiv za'gengh longc jienv haic. Weic naaiv, hnamv jienv jiex Ziouv nyei waac gorngv taux Lomaa baeng-bieiv nyei hnamv, haih njaaux taux mbuo lomh nzoih zuotc ei jienv zoux, taux setv mueiz mbuo ziouc lomh nzoih duqv longx. Da'nyeic ginc, mbuo buatc taux naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv maiv daan kungx maaih hnyouv hnamv mienh hnangv, ninh aengx hiuv duqv ninh ganh se benx yietc dauh zuiz-mienh. Naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv zorqv ninh nyei bou nyei baengc gorngv mbuox Ziouv Yesu liuz, Ziouv Yesu gorngv, Yie oix mingh zorc longx. Liuz naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv dau Ziouv Yesu, ninh gorngv, Domh gorx ganh maiv zuqc mingh aqv. Yie maiv puix zipv meih bieqc yie nyei biauv. Meih kungx gorngv cuotv hnangv, yie nyei bou ziouc longx aqv. Jiex da'betv naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo hiuv taux naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv za'gengh maaih hnyouv nyiemc faix, yaac hiuv duqv ninh ganh se benx yietc dauh zuiz-mienh, maiv puix duqv zipv Ziouv bieqc ninh nyei biauv. Maiv gunv yiem guoqv jaa guoqv zaangc, naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv se benx yietc dauh maaih mengh dauh nyei mienh, yietc dauh zoux hlo nyei mienh, maaih baeng yiem ga'ndiev maengx camv nyei mienh. Ei ninh mbuo funx daaih gorngv, naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv nyei ga'ndiev maengx zoqc jiex maaih leih maiv go 100 dauh baeng. Hnangv naaic, bun mbuo buatc taux naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv zoqc jiex ninh zungv duqv gunv leih maiv go 100 dauh baeng. Se gorngv ziux mangc ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv gitv lungh ndiev, yietc dauh mienh duqv gunv 100 dauh baeng, naaiv se zoux hlo deix nyei mienh. Maaih deix zungv zorqv daaih zoux ceng-hlo nyei jauv, mangc piex mienh, ki mienh, saac yaiv mienh, fai dorh mingh saav mienh aqv. Liuz mbuo buatc yiem naaiv, naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv ninh maiv maaih naaiv nyungc hnyouv. Za'gengh hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, se gorngv hnamv mienh, ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo buatc naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv, ninh yiem naaiv seix zaangc ninh nyei maengc se hnangv naaic. Ei baamh gen funx, ninh se benx dongh zaangc dangv wuov yiemc mienh. Yiem dongh wuov gitv lungh ndiev, maiv maaih mienh camv duqv hnangv ninh nor. Weic naaiv, Lomaa baeng-bieiv se benx dongh zaangc dangv wuov yiemc mienh, benx dongh cou wuov yiemc mienh. Mv baac buangh Ziouv Yesu, ninh ganh hiuv duqv ninh se benx yietc dauh zuiz-mienh hnangv, maiv puix duqv zipv Ziouv Yesu bieqc ninh nyei biauv. Naaiv njaaux taux mbuo, maiv gunv mbuo guai ndongc haaix, maiv gunv mbuo butv zoih ndongc haaix, fai yiem naaiv baamh gen mbuo duqv zoux haaix nyungc sic hlo ndongc haaix, mv baac yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo se benx yietc dauh zuiz-mienh hnangv. Mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx mbuo guangc zuiz, qiemx zuqc Ziouv zorc longx mbuo. Mbuo qiemx zuqc Ziouv bun yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu ganh gorngv, ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv, maiv gunv ninh duqv zoux hlo nyei wuov yiemc mienh, duqv funx benx zaangc dangv wuov yiemc mienh, mv baac ninh ganh hiuv duqv ninh qiemx zuqc Tin-Hungh. Liuz mangc taux mbuo naaiv gitv lungh ndiev, maaih deix mienh doqc sou guai daaih ziouc maiv qiemx zuqc Tin-Hungh aqv. Laaic gorngv ninh mbuo hiuv nzengc nyungc-nyungc, ninh mbuo haih zoux nzengc nyungc-nyungc, fai maaih deix duqv zoux diqv dien ndau hungh jaa nyei sic, ninh mbuo ziouc gorngv ninh mbuo maiv qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh aqv, ziouc guangc sienx Tin-Hungh nyei jauv mingh fu-sux guoqv jaa. Fu-sux guoqv jaa nyei jauv se maiv dorngc, mv baac naaiv se kungx yiem orqv sin nyei gong hnangv. Mbuo nyei orqv sin jiex seix liuz ziouc liuz mi'aqv. Liuz mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh, naaiv se lingh wuonh nyei gong, se yietc liuz yiem nyei gong, weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz yiem. Hnangv naaic, tov maiv dungx yiem hnyouv hnamv gorngv, yie butv zoih, fai yie guai, fai yie duqv zoux sic hlo, yie ziouc maiv qiemx zuqc Tin-Hungh aqv. Daaux nzuonx oix zuqc jaa gamh nziex Tin-Hungh, jaa gauh qiemx zuqc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh haih bun liemh sin caux lingh wuonh ndortv yietc deic nyuoqc zuqc mietc nyei Tin-Hungh. Tov Ziouv bun yie ganh caux mbuo yietc zungv mienh muoz, bun mbuo nyei buatc hnangv Simon Bide nyei buatc nor, buatc taux mbuo ganh se zuiz-mienh, maiv puix duqv nitv Ziouv yietc deix. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv yiem Lugaa Sou da'5 zaang da'8 yiemc gorngv, Simon Bide buatc hnangv naaiv nor, ninh ziouc gueic njiec Yesu nyei cing-mborqc ga'hlen gorngv, Ziouv aah! Tov leih go deix yie maah! Weic zuqc yie se zuiz-mienh. Ziouv Yesu ziouc dau Simon Bide, Meih maiv dungx gamh nziex oc. Yangh naaiv jiex meih oix lorz mienh. Simon Bide ziouc tor nzangv cuotv wuom-hlen, yietc zungv ga'naaiv guangc nzengc gan jienv Yesu mingh aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo lomh nzoih maaih naaiv nyungc maengc, mbuo lomh nzoih maaih naaiv nyungc hnyouv, ziouc duqv Ziouv Tin-Hungh a'hneiv mbuo, yaac guangc nzengc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo cing-nzengc daaih, bun mbuo duqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv, maiv gunv mbuo yiem haaix yiemc mienh, mbuo zoux haaix nyungc gong, mbuo kauv hoqc nyei jauv hlang ndongc haaix, mbuo mouz dauh zien-zien nyei qiemx zuqc Ziouv Yesu tengx mbuo guangc zuiz, qiemx zuqc Ziouv Yesu tengx mbuo zorc longx, qiemx zuqc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, hnangv naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv nor. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Se gorngv hnamv mbuo daaih ndongc haaix lauh aqv. Hnamv maaih goiv yienx, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv mbienv. Se gorngv maaih nyungc lungh ndiev orn-lorqc, se gorngv norm in zuqc nzauh hoic jienv ganh yiem naaiv, Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv duih baac. Nangh nzangc fiev jienv zungv sonc maaih nduqc njiec liuz nyei yiem. Lungh nzengc hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziec-dorngh, maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv. Hnamv maaih goiv yienx, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv mbienv. Da'faam ginc. Naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv sienx dingc Ziouv Yesu nyei domh qaqv. Yiem mbuo doqc jiex daaih nyei Ging-Sou, Matv^taai Sou da'8 zaang da'8 yiemc bun mbuo hiuv. Baeng-bieiv gorngv, Domh gorx ganh maiv zuqc mingh aqv. Yie maiv puix zipv meih bieqc yie nyei biauv. Meih kungx gorngv cuotv hnangv, yie nyei bou ziouc longx aqv. Liuz yiem Lugaa Sou da'7 zaang da'6 yiemc gorngv jienv mingh, Yesu ziouc gan jienv ninh mbuo mingh aqv. Mingh gau, leih biauv maiv nangc go. Naaiv dauh baeng-bieiv mbuox ninh nyei doic mingh mbuox Yesu, Domh gorx aac, maiv zuqc la'nyauv meih ganh aqv. Yie maiv puix zipv meih bieqc yie nyei biauv. Weic naaiv, yie zungv haiz liemh maiv puix mingh buangh meih. Domh gorx aac, domh gorx kungx gorngv cuotv hnangv, yie nyei bou ziouc longx aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo buatc taux naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv nyei sienx fim za'gengh hlo dingc aqv. Za'gengh hnangv Ziouv nyei waac gorngv taux sienx fim yiem Hipv^lu Sou 11 zaang da'1 yiemc. Sienx fim se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh oix duqv, yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. Naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv, ninh oix duqv nyei se oix duqv ninh nyei baeng nyei baengc longx. Weic naaiv ninh sienx dingc Ziouv Yesu maaih hatc lingc hatc maaz, maaih qaqv haih zorc duqv ninh nyei baeng nyei baengc longx. Hnangv naaic ninh maaih lamh hnamv oix duqv nyei ziouc za'gengh duqv. Ninh yaac sienx dingc mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. Ninh sienx dingc gorngv Ziouv Yesu maiv mingh taux ninh nyei biauv yaac baac, da'faanh Ziouv Yesu kungx gorngv hnangv fai Ziouv Yesu kungx oix hnangv, ninh nyei baeng nyei baengc ziouc haih longx nyei. Jiex naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv nyei sienx fim, maiv daan puix duqv mbuo zuotc hnangv, yaac duqv Ziouv Yesu ceng ninh. Ziouv Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie maiv buatc jiex mienh sienx ndongc naaiv longx, liemh I^saa^laa^en Mienh yaac maiv maaih yietc dauh. Yaac jiex naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv nyei sienx fim, ninh nyei baeng nyei baengc ziouc duqv Ziouv zorc longx, hnangv Ziouv Yesu ganh gorngv mbuox wuov dauh baeng-bieiv, Gunv nzuonx biauv aqv. Ei meih sienx nyei, za'gengh oix hnangv wuov nor cuotv daaih aqv. Doix wuov norm ziangh hoc ninh nyei bou ziouc longx mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, jiex naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv nyei sienx fim, za'gengh njaaux duqv mbuo camv haic. Weic zuqc maaih camv nzunc mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu nyei, mv baac mbuo maiv sienx Ziouv nyei domh qaqv haih tengx mbuo, haih zorc mbuo nyei baengc. Weic laaix mbuo nyeiv Ziouv nyei domh qaqv, weic laaix mbuo laaic Ziouv nyei domh qaqv, hnangv naaic dongh mbuo qiemx nyei, Ziouv ziouc za'gengh maiv tengx. Weic zuqc yiem mbuo ganh mbuo maiv sienx dingc ninh. Hnamv nyei mienh muoz, Ziouv oix mbuo sienx dingc ninh. Weic naaiv sienx fim se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh oix duqv, yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. Weic naaiv tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo mouz dauh, bun mbuo maaih sienx fim sienx dingc Ziouv Tin-Hungh, hnangv naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv nyei sienx fim nor oc. Hnamv nyei mienh muoz, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuoqc naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotc, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie ziouc tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv henv kouv Ziouv. Maiv gunv mienh gong sienx Ziouv nyei mienh, kungx ei jienv hngongx nyei jauv, bun yie hiuv dingc Ziouv nyei cong-mengh, yaac hiuv duqv Ziouv yiem jauv. Tov Ziouv tengx mbuo dauh dauh sienx longx, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, mbuo cingx daaih haih yiem naaiv baamh gen hnangv deix.